Klube 12 partisipa iha jogus tournament futsal Taça Asam Urat 2023. Iha abertura jogu ne'e partisipa husi ekipa maskulinu hamutuk 12, ho objetivu atu kria amizade entre bairru ida ho bairru seluk. Aleinde ne'e, hadook mós moras asam urat husi kada pesoál ida-idak. Iha biban ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora hateten, jogu ne'e la'ós hadook de'it moras husi asam urat nian, maibé ida-ne'e hadook mós moras sira seluk. Asam urat. Asam urat ne'e mai husi inisiativu maluk na'in-rua na'in-tolu, ne'ebé sira tuur iha kafé Letefoho, sira hasai naran asam urat ne'e. Depois de sira hasoan ideia ne'e mai, hetan resposta pozitivu tebes husi ita hotu iha fatin ida-ne'e. La'ós husi komisaun de'it, maibé husi ita hotu iha fatin ida-ne'e, tan ne'e torneiu ne'e bele realiza komesa ohin loron. Asam urat la signifika dehan ema hotu ne'ebé asam urat. Se karik dehan ema hotu asam urat, ita bá halo teste tiha, depois ita mai rejistu. Maibé lae. Asam urat ita joga, ema ne'ebé asam urat bele mai joga, ita joga para hadook ita husi asam urat. La'ós asam urat de'it, maibé moras hotu-hotu. Tanba ne'e, agora ne'e oportunidade di'ak ida ita mai hasoru malu fatin ida-ne'e, objetivu husi jogu ne'e mak iha rua. Ida mak ba ita-nia saúde, ida mak ba amizade. Maibé, ha'u haree amizade, ita ho ne'e koñese malu hotu. Ne'ebé ha'u lakohi ko'alia amizade, maibé ne'e oportunidade di'ak, ita mai halo reúne, ita uza oportunidade ne'e ita hasoru malu, tanba ita ida-idak okupa ho ita-nia família, servisu, maibé tanba torneiu ida-ne'e ita bele hasoru malu, ita reúne, ita ko'alia ba malu, hamnasa kontente. Tanba ne'e ita joga ho di'ak, joga ho esportivitas tinggi, labele hanoin aat ba malu, labele destroi ba malu. Atu nune'e bele husik hela mensajen di'ak husi jogu ida-ne'e, hodi nune'e komisaun sei bele halo fila fali tan iha tempu oin mai. Planu ami-nian, torneiu ida-ne'e ita sei, ba oin ita sei halo taça rotativa, másimu fulan 3 ita halo dala ida, ou fulan 2 ita halo dala ida. Ba idade 30 ba leten. Di'ak. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u mós hakarak agradese ba na'i xefe suku, xefe aldeia, juventude Bebora, ne'ebé fó ona autorizasaun, aprova ita-nia pedidu hodi utiliza kampu ida-ne'e. Ha'u hakarak husu ita hotu basa liman ba na'i xefe suku sira hotu no juventude Bebora. Ha'u mós hakarak agradese ba maun José Luis, komandante, ne'ebé apoiu tebes ami, husi preparasaun até agora, no ha'u fiar katak jogu ida-ne'e sei la'o di'ak, tanba hetan mós seguransa husi sira. Ha'u mós hakarak agradese ba Pai Dino, husi Maudoko FC nian, maibé nia servisu EDTL, nia mak organiza ita monta lampu sira-ne'e. Dala ida tan, obrigadu Pai Dino. Obrigadu mós ba alin na'in hira iha komisaun nia laran, Nilton, Aka, Ivan, Azito, no sira seluk. Ha'u mós hakarak agradese ba ekipa wasit nian, ne'ebé hakarak ona mai hola parte hotu iha torneiu ida-ne'e. Ikus liu ha'u hakarak dehan de'it, favór, joga ho di'ak, labele hanoin aat ba malu, labele intensaun aat ba malu. Ida-ne'e ita mai, ha'u hakarak repete katak, mai di'ak ba saúde no reúne. La'ós atu buka juara. Juara bá joga iha liga. Ida-ne'e ita mai para atu halibur malu. Di'ak. Obrigadu. Dala ida tan ha'u-nia boa noite ba imi hotu. Iha jogu ne'e abertura husi autoridade lokál, suku Motael, no hetan mós akompaña husi xefe aldeia. David Gonçalves, GMN.